Yan mo, Trish. Gusto mong chocolate? Sige muna, trick or treat. Gusto mo raw. Dali! Hey there! Hi! Naka-UST ka din ah. Siyempre! Pati si Rainier din eh. Ako din. Hinayaan ko lang siya. Naka-UST si Tosh lang hindi na. Ikaw lang hindi. Bigyan mo na. Ay, sige na. Chocolate. Ah, sige. Halloween naman yan, Halloween. Halloween to! Halloween yun talaga. Talaga ay wala. Pambata lang po. Pambata lang. Pati kayo happy Halloween. Kumanta kayo, kumanta. Kanta. Pati mo na happy Halloween. Dali. Kala ko meron din kami nili na. Okay, 1, 2, 3. Happy Halloween Halloween. naman, Halloween. Ah, Oh, mamaya may party. Kulay. Isa lang. Yan. Kulay. Sige, pili ka. Mukhang favorite mo blue eh. Pasok kayo. Sige, pasok. Bati happy Halloween. Talaga pumabaksak. Go. Oh, dito naman. Dito na lang kayo sa pinto. Hindi pa kayo naman. Babagsak talaga yung ganyan sa init. Happy Halloween. Kuya doon, nagsinta. Oh, delikado. Wala naman laki. Happy Halloween. Ikaw, mayroon ka na. Halika dito. Happy Mga bata lang po eh. Bata lang po. Dali. Joke lang naman, joke. Happy Halloween. Ayun o, tinan mo ganda ng sombrero. Tira mo kami, dadating yung aming apo. Baby, sige po. Dali, oh. Baby, ay sir. Dali, tinan mo ha. Pili ka kulay, baby. Ang bili ka daw kulay o ano gusto mo kulay. Dali. Wala pa yung aming Pili ka. Pili ka kulay. Dali o, pili ka na. Ang ganda ng sombrero ni ate o. Dali, pili ka. Pili ka kulay. Pili ko o. Yan. Thank you po. Sige po. Happy Halloween. Meron ka na ba? Happy Halloween. Ako pwede, batang isip. Sige, pang bata lang po. Laruan po eh. Wala pa yung aming mga apo eh. Marami rin kaming apo maliliit eh.